Täna asub Arseli juhitav Sea Jam vallutama lauljate poolt kuulsaks lauldud, kui tšellodele väga riskantseid hüppeid sisaldava taariat Saint-Saensi ooperist Simson ja Delila. Seade ei ole vaba ka inglise rockibändi miusmõjudest. Miks on tšellokvartette maailmas vähem moodustatud kui keelpillikvartette koos viiulite ja aldiga? Sest tšellosid on koosmängul oluliselt raskem puhtaks saada. Head vaatajad, teie ees on Marcel Johannes Kits. Aitäh Marcel Johannesele, kuidas saate pesamuna esitust, aga hindab meie žürii ja Virgo Veldi. Mulle meeldivad muusikud, kes hoiavad muusikat nagu üleval. Ja mul oli just praegu selline tunne, sinu mäng on nakatav, emotsionaalne ja sa tõstad nagu publiku istmetelt ülesse.
Võib-olla siis intonatsioonilises plaanis ja tehnilises plaanis sa ei ole kogu aeg hästi kindel ja nagu väikest sellist nagu vääratust on, aga muidu suurepärane. Kalle Randalu. Suutsid ilusti edasi kanda selle muusika meeleolu. Ma arvan, et seda oli siin stuudios tunda. Tekkis üks teine aja kulgemine ja üks teine õhkkond. Ja ma arvan, et sinuga on kerge koos mängida, sest ma tajun seda kammermuusika signaali, mis sinust tuleb. See on väga lihtne ja selge. Ja muidugi ansamblile ka aitäh, et see hingas väga ilusti koos. Rene Eesper. Väga riskaatne ülesanne olla viiendaks tselloks. Ma loodan, et sa ei ole mitte viies ratasvankri all, nii et ega seda seadetki polnud kindlasti kerge teha. Kohati sa tõepoolest kadusid sinna ansamblisse nii hästi ära, mis kohal näitab ju seda ka, et sa oled hea ansamblipartner. Võinuks võib-olla rohkem eredalt ise nagu esile tulla. Intonatsiooni ebatäpsused ka aegalt, nii et kena. Aitäh Jüriile, aitäh sulle Marcel Johannes.